Kardom don marle tu puthot nale tumphan SirRohon Bey mixes video YouTube channel lo Kardom lo pen kurwang tu cepat jerik lo don marle tum pinile tum Karbi Lamlir Ingkung-27 along kenang so alam the Charlie ponik lo na lapen hal hai hui kenang so alam the ling Charlie ponik e prang nali tum yong sinili YouTube channel long ka humri melang pute nili phan ninga pathe dunu rong pen nili YouTube channel subscribe ning tinon lapen pan se share e tinon torang de piniki cheng si alam theli tum Charlie pon iglo nang lake labit puke ingnam habit a forest polo English pen ke Assamese pen ke habit oroino pusi podam iglo la so dun thukenak so nailam theli tum Charlie ponino la bange pupumati di ba kopaita kabelo upula kopai han kabilang lir pen ilitum kupuson si puing neng ma Charlie poniglo Lingkai puke kopai baha phansi pudam iglo English pen ke lak pulo Assamese pen ke kopal la so dun thu kana solam thela bangke lithai puke thai ake the phansi pudam ik thai ke the phanga lithai pulo Assamese salam pen ke dangor dhonu pulo English pen ke a big bow pulo la sorun thu kenang sorlam thela bangke lo kona se lo jui manang pula lo hedi la so lo ke ilitum ke dam ke bang phansi pudam iglo to go to come pulo English pen ke Assamese pen ke aja pusi pudam iglo dormalitum ilitum kenang sorlam thea dun tu Charlie poning nang la bangke lachai puke ingnam amaran api bhansi pudam iglo English pen ke wild animals pulo Assamese pen ke bonoria jontu bhansi pudam iglo dormarle tum pini kijut sialong litum Charlie poning nang la bangke Chomangkan phali tum Karbi Lamlir pen ke lengpum parlin pusi pudam iglo lapen lasa pudam igte English pen ke the rituals death ceremony pulo Assamese pen ke doha sradho pusi podam iglo tante don marle tum pini Karbi Lamlir Ingkung-27 long ke lapan ason mule litum Charlie poni cholona puthot Karbi Lamlir Ingkung-27 ke long le son lam the chethan ponik thulona kadokon seme dumi thapme karno